le tua ua poto o lau whanau. Mātou te mana uia lau whamrianga mo i mātou umala. Au mātou sauni e whalongo i lau whio. I lau suafa Jesu. Amen. Happy Sabbath, church. Happy Sabbath. Manuia Sapat. Manuia Sapat. Sapati manuia. Di ia le. Ang le leo le tua. E un fai on tatu to e wheloa ele nei tae au mātongo fio sapati. Wau tau lima ina ia. Le tau langa mo le malu malu. O le atoanga o le fitu se fulu tau sanga. O le sunga to ina ia niu, ia nua fesili, fa soo puleia, sulusi lei a tau at sa. E tolu afeta la le kalesia le me alofa sunga to ina. Wa toa lo na fitu se fulu tau sanga lon soifua. Se au mai se amene. Ia, fa soo leua e fa fungatu. Stai me mulmuli o na o tu leo se whawhataia le kalesia, whawhataia e foia le maa au, ia ale whale tua, ia le ngata i leo le ainga, ia mo le malu malu o le tua, o loo manino mai tātou waenga lea, ia o le mea lofa sunga to ina, ia mo le malu malu o le tua. Tau na ianga le leile tua ma whafoisia nisi tau sanga stele lau sunga to ina, wasoo, ia whatau nu ina ai le ngata o tiute le kalesia, ia au tiute titonu al tautua ina o a inga. Whamanui tele le tua e lau sunga, le ngata i leo le whaltua, no whaalo. Ia maise le tapu inga wa inga ngalua. Vi ia le, anga le leima le alofalo tātou tapa au le langi. Whai o nā taitai mailo tau soifua ma se o mātou wola le nei tai au le sapati o le tua. O ina ilu ma natu tātou te au lia mai ia le nei vaenga o le tātou whainga malanga o tātou au lia le masina lona lua muli muli o le tausanga. Whawhetai ai le anga le lei o lo tātou tamau le langi. Ona o lona anga le lei. Na ia lima taitaina mai ai lo tau soifua mo lo mātou wola tele waso, tele o tausanga. E au noa ma se whalavelave po ni whawhita auli. E ui lava na tātou whalongoina fo i le awhi moe o whainga malanga nisi o tātou tau ainga. Ia e whawhetaima vi ia le tua. Ia o loa mia le toiti. Ia o lo to tele lava tātou. Tātou te whawhetai ai le anga le leisi si le ese lo tātou ta mau. Langi whawhele o tuai tātou kālesia. Pe ona masani ai, ta maa mātutua. Le ngata i leo tina mātutua. Ia o alim ta mai tai. Ia se i o lava i alo ma whanau. Whawhela fo i tātou soa malo, tātou mafuta nei sa pati, fia lava e, velo uleo e, whai mafonga sunga whaiwhe au tātou le mafuta nei sa pati, ona nisi fo i o lau eina le upo le tua, nisi o tō vine, watu ele au malosi o le tua ia te utou uma lava, a fifio mai matala mai o au. Ua manu ia, ma mātango fia ile tātou tapua inga ile tua nei sa pati. O le talo, ia anga le leile tua, ia stemi foi o tātou toi tau mawai, taita ia tua loutou soifua ma loutou wola. For the sake of our non-Samoan speaking friends, I know there are some families here who not understand our Samoan language. It's a privilege and honor. On behalf of our church here in Wellington, Samoa, I would like to extend a master's welcome to each and every one of you. Welcome to our divine service this morning. Thank you for selecting our church here in Wellington, Samoa, to fellowship together on this beautiful Sabbath morning. Once again, happy Sabbath. Manuia sa pato le ingo le tua, la tātou tulai, ma talai nai la tātou sauningo le launga. Yeah.
Mana watu mal falo alo, la tātou to tuli mo le tātou tatalo. No mātou ta māpa I aele o fionga le langi. E mua lava I mea umo na mātou whaafoi atu pēa le vi inga o le whaafetai a toa ma le whaamanu I lau o fio. Ua tala mai le langi le mamalu o lau o fio. Ua whaalia fo I le vani monimo o ngā luenga a ou a au. Ua whaalia fo I le alofa o fongia o lau o fio I le nei tai au. Ina ua mātou to e tala ina pui o lo malu. Ua mātou ulu fale mai ma mātou mafuta whaatasi. Mātou te whaafo I atu le vi inga ma le whaane e tanga I lau o fio. Mātou te whaafetai tele lava le atua I lau tau singa o lau puipuinga o lau leonga I lo lātou soifua ma le mātou wola. Le nei wa mātou feilo ai fia ai I le nei fo I sāpati. Mātou te whawhetai ai le atua I mea malava sa e whaia e le ngata o le ola ma le malosi a o au whaamanu ianga e tele mo I mātou I aso mātaimi E moni lava upo la ua fionga. E leo o Iehova I lo mātou ulu fafo. E leo fo I oi lo mātou ulu fale. E leo oi o mātou wanganga. E o lava I mea lava. Ua mātou moli mawina ai le anga le leima le alofa sili ese o lau a fio I le nei tai au. Sata itasi mātou malana e whai le na vaiaso. Au le nei tai au lo sāpati. Ua mātou to e poto mai. Mātou te whaafo I atu le vi inga ma le whawhetai I lau a fio. Ia lava lau a fio e whaavavau. Whawhetai le atua le nei tai au. Mātou mai tau wina le nei tai au le toa tele o mātou a inga o uso o tuangane o whanau malanga asi mai atu no mamau o mātou wheloa ai fia I le nei sāpati o se whaamanu ianga vo I lea mo I mātou whawhetai tele I lo uanga le lei le ngata I lea le atua mātou te whawhetai foi I au whaamanu ianga I tele o loo tofusia I mātou I taimi o le nei soifuanga. Mātou tatalo I lau a fio tu ina atu le nei tai au. Mātou sauni matapenga e whaalongo I se upu mai lau a fionga. Ia e alofa whaamanatu I lau au auna I le nei tai au la nasu e suenga. O ia o le avea mala vai manino e tafe mai ai se upu e ola ai se anganga I le nei fo I sāpati. Mātou tatalo le atua mātou manatua o mātou mātutua, o e o loo mawhatia, matinga ina, I mawhatianga o le tino, ona o le soifua matua, ia o atu I ailo wanga le lei. O le mātou tatalo le nei tai au, ia avele nei sāpati o se sāpati o whaamanuianga mo I mātou a o mātou tapua I atu I lau a fio. Whaamole, whaamangalo mai I mātou, ma e whaamanuia mai, se ia whai uwina le nei sauninga I le alofa o lau a fio e vi ia ai o elo mātou tamā. O le mātou tatalo lea ia latu I ati o Iesu lo mātou whaola. Wha mole. Amene ma amene. Watu malfalo sunga ti akono mo le fa mapopoino le tātou taulanga I le nei tai au whaftai.
No mātou ta māpa I ae lo whiunga le langi. Le nei lava tae au le whaititia pēlo mātou wanganga whawhitai I lau wafio. A waile ngata o le ola ma le malosi. Au le tele o lo wanga le lei e ala I lo ta mau a inga. O lo e whaamanuia mai ai a te I mātou uma lava tai to tasi. Wa mātou whafo I atu le nei vaenga o taulanga masifuru ai. A wale manuia o lau ngā luenga. O le mātou tatalo lea whaamanuia mai. O na o lo lava suafa Yesu. Amene. O le itu lafo le nei o le au tau whaafafonga I lo tātou vi inga e lua. O le alangina e le au whaipese whaaftai. Test. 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 Suli ole malo ala maia pe mo e wa la chalo ainga ala mai nei fusi o fu tau vave ia vave tula I nei mau Fe fatu
Le tua tau ni lau whanau e whanau i lau pioka. Mātou koe au lawa. Tāman mole mātou ia lu ngā. E whamanuia le mātou tawinga. Lo tuaku Yesu. Amen. Taua le whiinga le whakesi. A konga ma si sira iei. Whapte iei tunga le. E ki pesi. Ia pōle tunga hoi a pesi. Sai male. Taua ina hoi o nei inga taua pe ana. Langina e tātua whakesi e me hoi tai au. Ia whapte hoi sunga e to in nei. Ia me se na tunga te tai. Ia soi, ia hoi a koi a uta. Mo whawhiro inga ia me hoi o tā sanga. E mori e te rumo le tua ina iei tātua. Ina ia whamanuia mai o tātua sawi a nei tai au. Whakumulia i tātua. Malu. Nsoi o tātua. Malo. Iau le i whaila tātua lau. Iau la. Teo mene i tau whanau i a whine. Pei tātua tātua kusi kai tau. Malo whanau lava. Talofa ekalesia. Ale feito ina le whinga pa ia le toa la tato ifo ma te talo. Leli ia whamulamole feso soni me te mātou le feito ina loa whinga pa ia. Amene. O le tato tusi whaitao le nei tai au e maua mai lea le e feso mata upu e lua. O lono whai upa se fuma le tolu, whangata mai i le lua se fuluma le lua. E feso mata upu e lua, whai upa se fuluma le tolu, whangata mai i le lua se fuluma le lua. A whai o maualo tusi, whai amene. O le a tato whai tau, Filafo a e ai. A o no po nei, o no kerisa Yesu, o tau sa va mamau, ana mua, ua whaalatala ina mai ai, i le toto o keriso. Ua ia wha umatia fo'i i lona lavatino le feita ngai o le tula fono lea i le polo a ingai upu whaasino ina ia li liu e ia lava lea to olua ia whai matangata fo e tasi ia tupu ai le file mu. Na maliu mai fo'i o ia, e whalafola mai le tala lelei o le leleinga ia te otou sa vā mamau a tō mai e ua whaala talata. O le nei, e le tō tangata ese otou, po o e ua au mau, a ua nuk whaatasi ma le au pa ia, o le ainga fo'i o le atua. Ua whaatatauina ia te ia le whale atoa o lo o aluae ina ia whai malu pa ia i le alii. O tau foi ua ti ina e whaatasi o tau ia te ia le anganga e whai mawhionga le atua. Ia whamania mai le atua le whaitauina o la na whionga pa ia. Amene. Dai to sungai kali siamo petuina taku. Terus ia ala mo taku mskua ini.
Toi si sila pa mole le Ioane suma tolu atu e tolu fama le tolu rima. Tolu fama le tolu rima. A le Ioane suma tolu. Koe tolu fama le tolu rima. Ioane suma tolu koe tolu fama tolu rima. Au moa ku whainta tu whaitau wha. O le whaiupuna e wha tau ina. O le polo inga fau. O te tuina atu i ati o tau. I au tau pe alfan. O na toe wha mafa meile e sui lalo ifu. I a wha alfani foi. O tau. A tau sila sila ma o tau wha fonga i le upu le upu fau. Lo inga la e sili lo whina ngaro mo tātu ma e tauranga i se polo ina tuai. Tano la e whawasenga i ate, oe upu i e whawhenga i male upu leo le, te aro whani male arofa. Upu i e iei le, whita ngai, o le whemui ia, o le wheloto ai, o le taupule pule, o le whalata. Upu la ia le taua o le whengainga tuai, o upu tuai, o le polo inga tuai. A le wha mawha Yesu i ia o tau, whaia le polo inga, fau ia o tau a whealwhan. A tau, sila ma whaafonga i le soifuanga ma le oranga o tau soifuama tātou olai. O leo tu wālawa i lau silfia. Upu nei o lo whaonga pere lalo langi ma le soifuanga o lo tātou ia. O le whitanga ma le whemisa. Ina o umana whaia e le tua tamu ewa. O na whaile le tua le whengainga. O le sakala meka o le whapoiponga. Na vele o la ua o lea, tane ma fit. Mele fetala e le tua. O le mele watu ua e le tane lona tamama lona tina. Ai whaatasi malanawa. O na vele o la ua o le tino e tasi, fealo fani. Tasi me uma. O le ngangana e tautalai e tasi. Fealo fani so se taimi e whai e ala fufuanga. E tasi. Ai tanu foi lá e whaapopo le tasi ma le tasi tuspa ia ufia. O lua, e te tūlanga foi lea wha le tātou te iei wha lea o. Tasi ma le tasi o lua, le tuspa ia aia. Tasi ma le tasi ua. Tasi o le mena e whinanga loai le tua ia tasi. O le whengainga fau ina ia whialo fani. Le whanau le tua. Ina ua whaia Yesu ia le e le tau saminga i lona uso. Ai le io le taimi o le tau saminga o le paseka. Ta whaia Yesu le tali suanga. Le ana whaia Yesu le mulmulunga. Nā tu leo Yesu la mulumulu ia e vai o Peteru. Ai whamai Peteru e te le mulumulu ia o vai. Tau te vai le nganga lea na mo e Peteru le tū lea fo lea whaaloalo. Ma le ava. Wa e mai tau ma tātou ai le tūlanga lea lo so i fua ma tātou olai. O le to iei se tūna o le whaaloalo po le vā o whaaloaloai. Pata pui.
O le o toi maua le laulangi. I ona po nei le vā mātua mā la tō whānau. O le tuangane ma le tuafine, o le tuafine ma le tuangane. Ua solo a toa me uma, o le o toi iaise tūlanga e o iei le laulangi. Le lana tam whai Yesu ina ia tu ilona au so. Ina ia ese winga tuai ia o le wheitangai ma le whemisai. A ia to toi o la tō loto mo la tō fatu le anganga lea o le whealfana. Whai Yesu le mulmulunga. Vai pe teru e te le mulmulu i o vai. Me Yesu a le mulmulu i o vai e le so tofi mau lea. E leola e whaavau. Me leo pe teru ia mulmulu la o tino atoa. Ai, me Yesu. Lewa mulmulu na vai ua mamai. Fetalai lo Yesu i sesi fetalai ngā tā ua lava. Ua te iei lau so. Me Yesu. Ua mamā oto. Ai le o oto uma. Walai si le fia Yesu i el tangata laia. Lai ei tonu leo so o lea o lo iei le whaafitau. O lo ia te ia le tau lama lama. Le tau whaalata. Ia tātou mawhawhawhule leo tuo le sona. Nei tai hao. O lai ei ai tonu le filio. Tonu o so se whaputuputonga lava. E ia tangata e tō tasi laia. Lai whaalanga me tonu le. O le whaputuputonga. Ai te uwhaile tala Yesu. Ua mamā oto. Ai leo o tō uma. Whalongo ia leo so wa tau mate ma whaifo lesi po au ea po ai. Aua tūlo e lunga iuta maari whia. Malu swafu. Ean tūlanga na wa e iuta. Ai wa e iuta wa tai mo Yesu ave e whasatau. Mailan tala oita lofa i le atari o le tangata. Ai tā lofa ia Yesu o whaalata e leisa na sala. Lal mena tupu ia iuta, ua tangi, ua salamo, ia e ua tuai. O le tangata la iei tonu o le whaaptuputonga, o le uso o Yesu. Alai na iei winga lilo o le tau wui, o le masa salo, o le tau mate. Le almena iwi. Le iunga lea. Ma lesi tūlanga sa iaia o le whaamolunga. Alu sisiro na ua. O na paule ma ua palo na manawa. Le almena tu. Na maliwai. Na alofa Yesu tangata. Ona winga ia sa tu mau ia te ia. E le ma whaio na te ese o winga tuai ia. Winga tuaia sa tau whai Yesu e ese ma tafi ese. Tonu e so ai maise i la to uma o e whātua tua i le tua. O lewa fwoi na whālongolongo i le whio ngā le tua. Awa inga le tua na whai e. Ia al tūlanga le. Ai ape te ru. Tangata fwoi sa le malamalama na le fisiri so. Tau mate fwoi. Ai whawhitai a Peteru na Salamo. Mo ia o le finangalo le tua. Se ulawa ina. Mo alona kambianga i le alofa i le tua ia tei. Ia ma vea lava ma so o Yesu ma papati soai tu tele tangata. Ona olona whātua tua i le tua. Ile maliu Yesu a to sila le tātou tu si whaitau. Pen whaiam tātou sila iei whau mori. Toi vai tasi a iei. O uma fori tātou lau. I toi whaitau a, toi mai taule mai. O ke roa lava ngai ke masa o salo mai koe mawhau le whaikau. Le feso e rua.
e o i le feso. Pero lua e faitau mai na fa po suma to. Awa maua. Ya, FIFA pe la lo lesi su koru su fa mo. So. Ke viona mai le su e kau su vat fa more. Yeah, aftai kai le wa mo aku le tele le aftai na wa mo le na wa si de fiel le ya ta tu le ano moni o le vanga le a le ale mele na mari o Yesu olona toto le na ma ngalo ai al tangata sala na ia mo iai le file mu tonu ole e kalesia fana wale tua ina ia tasi le foi ko ka mo ile upule fo tasi winga e fo wa me uma e ele upule ala foi mo tu spo ele se me fo la ole upuna e fa tau le me ole o fo mal ka wale fo ye wa ko wai uma me e fo wa ya i ka ko o fo ya fa ya wai pa pe for ka vale o leva fa nga e o ainga kuai ale winga moni o le mele fitala e tu Yesu le polo inga fo o lo fina ngalo mo lo lotu ia tu maule fel fani tu maule alofa le tasi sa unia ma tapinaina o le malo le tu pa fo vo le foi pesele nga usui malo o suri o le malo oi suri o le malo oi pa fera mo el malo le langi bale mo wa tanto polo inga fo ia e fina ngalo ele tu ia tanto ile aso mo le aso ia fo wa tanto a miu lo winga taimi waso le se feita ngai na te fa fo ile feita ngai le mo di wa Yesu ilona toto na masa ona o tanto fa na wa sa fa na wa le tu e mea na mali wa Yesu mo tātou. Ina ia maangalo ia tātou ang sama. Tāua fo ia le sona ile nei vai aso. Olo i ele te ngata olo fai mawhiri. I to tonu o se whaalapa tukutonga, tonu o e kalesia, tonu o so se mea. O leo tu vai lau si sila ma lau whaafonga mea tutupu o tātou raulangi. Pe va ta wa i malo e o mai al te mi la tau e a tonu le kalesia feita nga i femi sa yo al mele fin ngalo le su le tu avese a ia tupu le winga fo ia oi ma ina ia ta pena sa uni ai fa na wale tu i le ola ma le manuia e fa va pe ona i fetelai o le pola inga fo le nei o le tu ina tu ia tu ia o tu al fani e peo na walo fatu ya tu to sa wele lalo ia fe al fani foi o to o ta pena le kalesia ma sungo to ina mo to sanfo ele o se fautuanga o se kalsang sungo to ina to sanfo ka ko kele ko ngalue a ia tu maluo to faivo ia manuia la to ngalu ia tupu le fer fat au wa ngalu ngale tu fer fani au wa na le wala manuia le lang ile ana wala tu ile ngale tu le o ta to foi ia ta to fer fat o le to mau ai fiu mai Yesu ile swafo Yesu
Amen. Lao, mai le whanau e. Pau matu le tātou. Lao ngai pese en whairu le tātou. Tau. Is I spend eternity and bright, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me he died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden so found liberty at Calvary. By God's word at last my sin I learned. Then I tremble at the last bird, till my guilty soul imploring turn on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden so found liberty at Calvary. Oh, the love that Jews of ages planned. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty God that God dispensed at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden so found liberty at Calvary. Now I give unto Jesus everything. Now I gladly own him as my king. Now my rapture soul can only sing at Calvary. Mercy that was great and grace was free. Pardon there was multiplied
tātou tūlai mai whamole mo tātou tā. Lea le tuae o le whanau nonga lava ia. Tuna atu ia o mātou loto I lau whionga mai whamanuia mai. Whātaile tua I lau maliu ti ngā I lungo le sātauro o no mātou o sala. Le ia mātou maua mo sau whangai le ola ma le manuia e whamau. Ue tāpina ina mo I mātou umalawa. Whamanuia I lau nui le toi tāpe atu I o mātou ainga. Tātou malau whio se I whao moina le ne sapati. Whātai sui lau whaafonga mai. Amen.